Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai ase aru notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video ami khan bishi Christian manu khan bishi bhabna kuribo laga video ekta ase. Moi ajali time iman olabole napare, hoilebi aji moi ki ki hoilebi olabole lage eneka bhabna kuri kena etu hoa karne moi bishi time jaise, rati ase hoilebi moi eneka olai ase. Kile koile ek din dui din age te Dimapur te DMC khan para star banai kena Christmas laga naam te sob dukan te bhag kuri kena etu bi 500 hisab para eneka dia laga etu khan dikha time te bishi mon dukh lage. Aro leaders khan toh koile kuntu laga leaders hoile bi likha pura nathaka manu toh nathakibo pare, sob jaga te educated aro manu kineka jai ase etu khan sob jana khan leaders khan hi ase koina bhabna kore. Aro etu Dimapur te eneka kura laga toh koile ami khan Christian manu khan karne etu bishi mon dukh ekta ase. Aro etu plains manu aro Naga manu najane na sob dukan te ena star toh koile eneka bhag kura laga dikha time te bishi mon dukh ekta lagi ase. Etu para moi etu laga opor te aji ekta duita kobole mon jai ase. Etu karne morom kuri kena first para last tak hunibole karne etu request kuri ase. Kile koile etu Christmas toh koile ami khan letera para jai dibole mon nai, aru etu Christmas toh koile nabuji kena jai dibole mon nai. Buja manu bishi ase, moi laga viewers khan bi Naga manu sob manu buje, hoilebi kunba najani kena thakise koile, aru etu khan opor te moi reminder kuri dibole mon thaka toh koile, Christmas meaning toh koile moikhan Christian laga festival ekta ase, Christian khan laga festival ase. Etu festival ki ase koile Jesus jonam hua laga birthday ase. Example, apuni moi jonam hua time te jonam hua laga birthday mane, etu nishina moi etu birthday toh mania laga ase. Hoilebi Jesus laga toh koile dunia sob Christian manu khan sob para mania laga ekta ase. Kile koile tai toh koile ami khan laga sorgo te jabo laga foundation laga tai ase Jesus toh. Etu karne moikhan etu sob toh moikhan mani kena ase aru etu moikhan la festival ase. Aru festival ekta te example ekta moi Konyak manu ase. Konyak laga festival aha time te moi saman kiba ekta loi kena manu khan ke moi laga festival laga naam te lobo lage eneka kura toh koile etu festival nohoi na, etu jabardasti hoi jaise. Hoilebi festival toh ki ase koile nijor laga festival, nijor laga traditional, nijor laga kha loa, nijor ke isor para bless kura, etu khan sob toh manu ke mati kena khilai kena moikhan la festival la naam te moikhan la sabji khai sabi, nohole moikhan laga bhat kini ase khai sabi na manu ke free dia laga festival ekta ase. Aro kotha kotha moikhan laga birthday, nijor laga birthday aha time te nijor para manu ke mata toh koile manu para nijor gift dibo eneka expect kurina mata nohoi. Hoilebi nijor ke isor para bhal jivan dia laga aro sal eneka isor para add kuri dia karne nijor dukh pai kena ama laga pet te mon dukh para thakia laga isor para bhal para olabole dia laga dunia te etu laga khushi para nijor logot te ki ase etu mati kena takhan ke share kura laga ase, thank you koi kena. Isor ke toh koile ami khan bhat khilabole napare kotha kotha na, mangso khilabole napare, cake khilabole napare, hoilebi nijor laga surrounding, nijor laga ghor manu khan hoilebi, friends khan hoilebi invite kuri kena, cho moi la birthday ase, etu karne apuni khan bi moi karne bi prarthana kuri dibi, aro moi bi apuni khan ke thank you koi kena isor laga naam te apuni khan ke moi ke ki ase etu khilabole mata ase koina moikhan eneka khushi para khilai. Hoilebi kun manu bi gift expect kuri kena kun bi namate, moi bhabna toh eneka kure birthday te na. Etu karne same etu hi moikhan Jesus Christ laga birthday mana toh koile ami khan Christmas toh etu ase. Kile koile ami khan sob toh tai para hi ami khan ke jivan, ami khan ke notun jonam dia toh koile Jesus Christ hi apuni moi laga jivan te ase. Etu karne apuni moi bi Jesus logote, Jesus laga birthday mana toh koile apuni moi bi Christian manu ekta ase aro moi bi Christian te jonam hoise de koi kena etu birthday mana toh ase. Etu time te apuni moi laga birthday mana toh koile manu para bia line te lobole karne birthday manile toh blessing receive nakuribo. Aro star laga meaning toh koile bishi manu jani nathakibo. Etu Christian manu khan karne etu star toh koile dangor example ekta ase. Etu ki ase koile etu recognize kile koile etu ketia Jesus toh jonam hoise etu time te etu star para jani kena he Jesus toh etu jaga te jonam ase de koina star toh tate jani kena, tate sai kena jani kena he tate log pabole para laga ase. Etu karne Christian khan karne star toh koile bishi dangor example ekta ase. Etu karne ami khan para ghor te star uthai. Etu kile uthai koile apuni moi laga ghor bi, apuni moi bi Jisu Krista laga ase de koi kena manu para recognize kuribole karne, manu para janibole karne, aro Isor para bi etu janibole karne apuni moi Isor ke dekha laga aro eneka symbol ekta dekhai dia la ase. Moi bi Christian family ekta ase koina Christmas aha time ami khan star khan kure, decoration khan kure, etu toh recognize kuribole paribo nimite etu ase. To ami khan para Isor kun ase najana manu aro Christmas ki ase najana manu khan opor te ami khan para star di kena jabardasti etu Christmas manibo lage koile to etu dikdar ase. Kile Bible te clearly likhi na ase, kun manu ke bi jabardasti nakuribi, hoile bi nijor laga willingly, nijor khushi para ahi kena tai laga piche kuribi, enika Jesus para bi Bible te clearly likhi na ase. Etu para apuni moi blessing lobole mon jai ase koile to Christmas meaning tu koile joy, peace and love laga ase. Etu kile joy, peace and love tu ase koile, Jesus tu koile etu prithibi te aha tu koile apuni moi ke joy anibole, peace anibole aro love tu loi kena ahise. Tai jonom hua, etu prithibi te jonom hua tu koile tai etu hi loi kena ahise. Etu para ami khan Christmas mana tu koile mane joy, peace and love na. Nathaka manu ke ami khan help kuribo. Not only in Christmas, khali Christmas ekla te nohoi, hoile bi bisi bhag Christian laga niyom tu koile etu ami khan manu ke help kuribole, modot kuribole, alag alag moikhan hikai dibole etu laga ase. Jabardasti kuribole laga nohole etu Christmas tu koile nijor faida hobole karne, nohole nijor labh pabole karne, etu karne Christmas tu nohole bi Christmas tu koile joy, love and peace. Etu matlab mili kena namili thaka manu ke bi milibo, maaf nadi thaka manu ke bi maaf dibo, aro morom nakuri thaka manu ke bi morom kuribo na, aro najana manu ke bi jani kena ami khan Christmas to Jesus Christ to koile manu ke enika morom kura laga ase koina apuni moi para dekhai dibole ase. Kile Jesus para Christian manu khan ke hekai dise, love tu etu ase, joy tu etu ase, aro peace tu etu ase. To etu loi kena itya to koile apuni moi etu Jesus para enika dekhaise de koina apuni moi dekhabole laga etu Christmas ase. Kile manu ke love kuribole, manu ke peace dibole, aro joy, khushi dibole, etu to koile itya apuni moi laga kam ase. To Christmas laga time te ami khan para manu laga mon biya kuri dile, jabardasti kuri kena, etu tate ekku kam nai, aro tate manu khan ulta ami khan Christian khan logote blessing nohoi kena ulta curse kuribo, manu mon biya pabo, kam nai na, ena tu curse ase. Kile etu karne apuni moi blessing receive kuribole mon jale, what you have, apuni logote ki ase, naparile nadibi, parile dibi, etu hi sabse dangor ase. Etu karne Isor najana manu khan ke bi moikhan Christmas to enika mani ase koina, tahan ke apuni ki pare khushi kotha kuribi, nohole apuni ki icha ase, ki dibole mon ase, etu tahan ke sharing kuribi. If they accept, tahan para accept kurile blessing, hoile bi tahan accept nakurile bi jabardasti nakuribo lage na, enika ase. Etu karne Christmas to koile moikhan kiba labh ekta nohole kiba business karne etu nohoi, hoile bi Jisu Krista etu prithibi te aha to koile apuni moi ke morom dise, aro moikhan ke love, peace aro joy dise, etu nishina apuni moi bi ek dusra ke, sob ke, apuni moi laga neighbors, apuni moi laga business te bi neighbors hobo pare, bazar te bi apuni moi laga osor te boha to neighbors hobo pare, family te hoile bi, ghor te hoile bi, apuni moi kote thakile bi, moikhan love, peace, joy, Christmas te etu kuribole, age te koa nishina, maaf nadi thaka manu ke maaf dibo, morom nakuri thaka manu ke morom kuribo na, khushi nathaka manu ke khushi kuribo, etu karne moikhan etu ase. Etu karne Christmas te ekjun ekjun la mon ekdam biya nakuribo lage, aro jabardasti laga kam ekku nijor labh pabo karne ekku bi nakuribo lage koina moi etu koi di ase. Moi koa te galti thakibo pare, hoile bi apuna maaf kuribi, galti thakile, hoile bi lobole thakile etu loi kena moikhan hosa bi ki ase etu janibo, aro Christmas laga star meaning bi ki ase, moikhan koa nishina apuni moi etu star kotha tu koile buji kena star tu uthabo. Etu apuni moi bi Christian family ekta ase, surrender hoise moi bi, hoi kena apuni moi laga star para manu para apuni moi tu Christian family ase koina recognize hobole dibi, aro etu laga niyom, Isor laga niyom ki ase apuni moi bi enika thakibole koshish kuribo de koina Naga manu khan sob ke etu koi di ase. Thank you. God bless you. See you in the next video. Bye bye.